Tou Morisien, sa semenn la, inn gagn sok kan zot inn trouve ki loan ki zot ranbourse, lintere inn ogmante, le repo rate, Labank Santral inn fer li vinn 4.75%, e ki li pou afekte boukou, boukou dimoun dan Moris, sirtou parmi laklas mwayenn. E dan bann kamarad ki mo'nn zwenn, pou li, kan pe al lakour, bann la dir mwa, zot kone, mo pou bizin al pey 6000, 7000 roupi loan anplis. Parski tou dimoun pran loan lor zot lakaz. Ena dimoun pe pran loan osi pou aste loto, ena dimoun servi Sim Finance, ena dimoun pey par kart de kredi, me tou sa, li inpakte par lintere e le repo rate. Savedir, seki pe arive, nou bizin bien konpran la. Seki pe arive, se ki, sirtou dan enn peryod kot dimoun pe bizin pey tou zafer pli ser, elektrisite pe monte, lesans pe monte, diesel li monte. Plis lor la, nou kone kouma Riyad mem fek explike kou de lavi an term pou al aste komision, pou al tir rasion, kouma tou zafer pe kontigne monte, e li pe vinn enn zafer kot dimoun pa pe kapav zwenn de bout. La, seki pou arive mintnan, enn parti de zot reveni, sa bann menaz la, pou bizin al ranbours plis an term lintere ki zot pou peye lor zot loan. Parski sort 4.5%, inn vinn 4.75%. Avan ki mo rant lor so laspe ekonomik pou explik ou ki pou arive divan, les mo dir ou enn zafer, parski nou'nn al rod enn statistik zis pou gete levolision de to dintere dan Moris. E le 9 mars 2022, repo rate ti 2%. Repo rate dan Moris ti 2%. La, zordi, an me 2026, repo rate 4.75%. Seki fer ki inn plis ki double. Alor, mazinn ou dan enn peryod kot pri kontigne monte, kot dimoun pa pe kapav zwenn de bout, pe gagn boukou difikilte pou zot kapav al aste seki zot abitie aste, ou pe fer li al pey boukou plis an term lintere lor loan ek bann anprin ki ena. Mo bizin montre zot enn lot zafer ki, ou kone, parfwa tou dimoun koz an term det piblik, pey so det, et cetera. Toultan zot tann koz sa lor radio, lor televizion, et cetera. Me ou kone landetman de menaz komie inn vini Moris? Alor, Labank Santral ti tir enn rapor, Financial Stability Report, L'Express inn ekrir enn lartik lor la, se le 4 fevriye 2026. Landetman de menaz inn ariv 281 miliar de roupi. 281 miliar de roupi, sa se landetman de menaz morisien. Dimoun dan sa pei la pe viv lor det. E kan ou ena enn pei kot ou ena tou bann menaz ki otan andete ki sa, ziska 281 000 milion de roupi, ou ogmant lintere, repo rate, mazinn ou ki kantite dito ou al fer tou sa bann dimoun la, e ki kantite dan lapenn ou met zot, sirtou dan enn peryod kot tou pe monte, ou pe dir li al pey elektrisite boukou pli ser, ou pe dir li pey lesans, pey diesel, pey manze, tou zafer pe vinn boukou pli ser. Ou tir kas dan so pos. Dan sa lartik la, li dir ou koumsa, mo lir zis dernie lalinn la, « Le revenu des ménages est désormais absorbé par le remboursement des crédits au détriment de la consommation et de l'épargne. » Ki vedir kan dimoun la, zordi, li pou ena mwins seki nou apel disposable income, parski so reveni, so income, kan ou tir so ranboursman loan, seki reste, kone pou bann fami klas mwayenn, nou pe koz omwin 40% de zot reveni, sa, hein, kan repey loan la. Si ou get dimoun la, so saler, so reveni, misie, madam, e kan ou pe get loan ki zot pe peye lor zot lakaz ek bann lezot anprin ki zot ena, me ou pe koz omwin minimum 40% de zot reveni. E zot bizin viv avek seki reste. Ladan pou bizin, kouma dir, trouv kas pou aste manze, pou al, kone, met lesans, pou al avoy zanfan lekol, pou tou seki zot ena pou zot peye, zot elektrisite, zot internet, tou zot bann zafer. Me li pe vinn enn sitiasion kot laklas mwayenn pe kontigne apovri ziska li pou nepli ena enn laklas mwayenn dan Moris. Parski tou inn vinn at the bottom of a ladder, kouma nou dir. Alor, enn gouvernman bizin konsian de sela. Kel largiman ki zot pe donn nou pou zot ogmant sa to dintere la? Nou sey konpran li enn kou, tou dimoun dan Moris pe ekoute, nou sey konpran li ansam. Li dir ou li pe al konbat linflasion. Me si ou pe al konbat linflasion, savedir ki ou pe dir dimoun la, met kas dan labank, pa depans kas. Parski pli ou depanse, pli lakonsomasion ogmante, lerla li fer ki ena linflasion dan pei. Parski linflasion, kouma nou tou kone, too much money an sirkilasion, chasing too few goods. Tro boukou kas an sirkilasion, ena mwins prodwi, seki fer ke pri bann prodwi la monte, parski ena pli boukou kas, too much money chasing too few goods. Alor, pou tir larzan dan sirkilasion, dir kouma nou mont to dintere, sa ki zot pe fer la bann la. Nou mont to dintere, pou dimoun la ki li fer? Li pou fer savings aster. Li pou al met kas dan labank pou li gagn sa ti lintere la anplis. Sa se le rasional ekonomik. Me konbien dimoun ena kas pou save dan Moris? Denis ti fer enn video, ti explike, 90%, preske 90% de la, koriz mwa si mo fer erer, preske 90% de la popilasion de Moris pena mem 100 000 roupi dan so kont. Mo redir li, plis ki 90% de la popilasion de lil Moris pena mem plis ki 100 000 roupi dan so kont. Me ki savings, ki lintere, ki savings ou pou fer anplis pou ki ou benefisie de sa? Me le contraire est vrai. Le contraire, se ki dimoun dwa. Dimoun bizin repey loan. E kan dimoun bizin repey loan, ou mont repo rate la, dan lasitiasion aktiel, dan enn sitiasion kot tou zafer pe monte, be ou pe fer enn dominer extreman, extreman grav avek tou se manm de laklas mwayenn, parski ou pena konsiderasion pou zot. Alor, sa se sirtou an se ki konsern repo rate, mo espere ki tou dimoun inn konpran, me la kot ete, zot dir ou ser sintir, be sintir la mem pou eklate la. Li pa pou pran boukou letan ziska dimoun koumans bien merde dan sa pei la, hein. E ou pe trouve le nivo de fristrasion kot li pe vini. La, ou pe trouv li, kouma Riyad inn explik ou an term law and order, e ou pe trouve an term dimoun so state of mind ki ete. Me le gouvernman pe zwe avek dife. Kan li pe kontigne les tou zafer ogmante, nou fek explik ou lor pri legim, lor ki pri li vande dan lavant, lor ki pri pe vande dan sipermarse, pena okenn kontrol, pena nanye ki pe fer pou soulaz lapopilasion desi e met enn sistem zis e ekitab. De lot kote, nou kone elektrisite ki zot pe fer. Tou bann fos promes, seki inn fer, sa nou deza kone, nou pa pou rerant ladan, me lapopilasion okouran.